tilarsuaq qaninnerulersipparput immitsinullu qaninnerulersilluta tusas Grønlandsbanken GM Nunatsin nitimassornet taperssorsorparput Grønlandsbanken GM vi støtter sporten i hele Grønland. Illit forsikringen sillimasiisarfiit. Privaatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini aiffisoperateuritut ilinniartussarsiorpugut soqutiinnikkuut mittarpattatsinni annertunerusumik paassaqarsinnaavutit. Velkommen til GM 2022, dag 2 i Bermut. I dag har jeg en gæst med, Kim. Velkommen, Kim. Bueno. Og anden kamp for begge hold med Slyngwalk mod Arishaq. Og det bliver rigtig spændende, fordi det er en meget åben kamp. Vinder Arishaq i dag, har de også en chance for at gå videre. Måske, hvis de vinder den sidste år, så det samme gælder. De kan nøjes med at vinde en kamp, og så er de videre. Tässä tämä portas utlumik unammisis pissanganartit naligittoruusuulisaan ilimanarpo Arishaq nallunguarlu. Tässä utlumikit ajugaaseq naattorsuutihinnaasaaortas semifinaalim ingerlaqqinnissaa. Ja, vi skal også starte med at gå lidt nogle regler igen omkring futsal, fordi det er meget indviklet for nogen, hvad der foregår med hensyn til det der direkte og indirekte frispark, og hvorfor målmanden rører bolden og ikke rører bolden. Og i går fik I også indirekte frispark, så det skal vi lige komme ind på nu. Når målmanden har bolden her, og de er stadigvæk på deres banehalvdel, og han spiller den, så længe målmanden han er på sin banehalvdel, så kan han ikke spille bolden tilbage her, når han har spillet den ud til en spiller, så skal målmanden være på modstanderens banehalvdel, eller bolden skal gå ud, eller bolden skal røres af modstanderne, før målmanden må få den igen. Der kan også være frispark. Hvis der er begået frispark, så har målmanden en mulighed for at røre bolden. Og han har stadigvæk de 4 sekunder. Og i går der fik de indirekte frispark, fordi han spiller bolden tilbage, og frisparket skal faktisk tages der, hvor han rører bolden. Hvis han er inde i feltet herinde, og han rører bolden anden gang, og så skal faktisk bolden ud af feltet, og så skal de stadigvæk 5 meter fra bolden, og så kan de sparke. Og her er det faktisk, hvis de stiller sådan her, det er de forsvarende hold, og så er det de angrebne her, og de har frispark lige præcis i den her situation. Han kan godt sparke direkte på mål, og bolden går ind. Selvom målmanden rører den, selvom hans medspiller rører den, så er der faktisk enten hjørnespark, og hvis den går direkte ind, uden nogen rører den, så er det bare målkast. Så det er derfor, det er indirekte frispark. Det skal spilles, og så skal det sparkes. Det skal være det hold, som har fået frispark, der skal røre den 2 gange. Det er så det. Ja. Yes, tässä masakit qartilaasaq inatsis assiingit futsaalimi tässä allanut nalinalaarsinnaasarmat anassuyaatigilaassaarpu siullermi una molmaanip marleriaq namminerpaani haltiilim iluani attorsinnaanginner inatsis eqqaalaassaarpu tässä ippassaq assersiitigivaa uagut namminerhorlerput nattoralik taamatut kukkussutaqalaarpu marleri attorlugu soorlu uagut aayuka apaluttut assersuutigalu taa aansiuaqqaru molmaanip attoqerpag arsaq maani iluani ingerlateqqippaa taawa ukusiuarput soortaamatut molmaan attoqerpagi arsa ingerlatillugu arsaq uterteqqinneqarsinnaangilaq molmaanimut taamaallut akeqqat interactive frisparkim tunneqasappas toqqaanangitsimik molleriarsinnaanatik tunniiteqqarlu molleriarsinnaаллутик frisparkim tunnineqassapput molmaanip attoqqissinnaangussavaa arsaq aatsaat nammineq peqataalluni
paani halti des qeqqaqaangerlugu ilaagini imaliinnit arsa anereerpat taawa ingerlateqqinneqaani imaliinnit frisparkiliortoqarpat taawa aatsaat målmand attoqqissinnaangussala. Ja, så har vi sat det på plads. Og så lad os nu sige, vi angriber nu, og de hvide er i forsvar. Sådan, måske står de sådan her. Det er sådan set lige meget, hvordan de står, men og målmanden er med, og vi er angrebet. Så her har målmanden friberøring. Han kan spille med alle de gange, han vil, og han har heller ikke 4 sekunder. Men igen, hvis nu han vælger at gå tilbage, og de spiller bolden, og så er der faktisk en direkte frispark, og det skal tages herfra. Og der skal det være opmærksom på, at målmanden bliver en anden, der kommer tilbage, og så kan de spille frit her. Tässä una overtaalimi assersiitinerpaama målmand siivarpat arsaq tas qanorsua arsartutut allatut attorsinnaangussavaa 4 sekund atorunnaarpoq uani målmandip eqqangituak atsainneq tigippag arsaq 4 sekundti taamaat paarisinnaavaa uangaanniik arsaq ung utertinneqarpat målmandip aam uterlin attorpagi taa indirekt frispark tassan atitsinneqassuuq. Så går vi lige videre med det næste. Vi så også en situation, hvor der var rød kort til en af spillerne. Og så når man får rød kort, så rører man selvfølgelig ud, og han rører helt ud. Han må heller ikke engang sidde på bænken. Og så spiller de 3 mod 4. Når man spiller 3 mod 4, så spiller man altså ikke hele kampen med en mand i undertal. Der spiller man altså i kun 2 minutter. Der var du også i tvivl om man må komme ind eller ikke komme ind. Jamen, tässä una eqqalaarpaam roikortin tässä anislaateqarneqati qani isertarpat tässä arsartoq una assersiitialu appaluttuligaaq taa anivoq taava 2 minutti arsarner iluani taanna anisimassuoq 2 minutti qaangiippat moollerteqarsimangippat taava iseqqissinnaangussu aata. Ja, så er det vil sige, hvis nu de der, som er i undertal, scorer et mål, og så spiller det stadigvæk i undertal, indtil tiden er gået de 2 minutter. Taava sort assersiitialu uagut ikinnerussuteqartugut 2 minut iluan taanna moorleritta uunga 2 minut iluan taassum moorleritta sulli ikinnerussuta 2 minut naammassinissaattungaanut arsassugut. Men hvis det er modstanderne, som har 4, der spiller i overtal med 3 mod 4, og de scorede inden for 5-10 sekunder eller 15 sekunder, så må de røde altså tage en mand med på banen. Taava killormulli akeqqagut amerlannerussuteqartit moorlerpata ikinnerusunut taava apeqqitaangila qassikunti ingerlaneran moorlennersit anistaaneraningaanniit taava una moorlerfigitikkitta ikinnerulluta taava arsartoq anis ataaseq isersinnaangorsuoq naammatseqqillit. I fik også 6 frispark i går imod jer, og der var også straffespark, hvor det blev scoret. Og det er altså det antal frispark, man begår under kampen. Det første 5 frispark, det er nærmest gratis i den samme halvleg. Så hvis man laver frispark nummer 6, så er det straffe, nummer 7 det er straffe, nummer 8 det er straffe. Så for hver frispark, man begår efter nummer 5, det giver lang straffe. Og lang straffe, det er altså 10 meter. Og 10 meter skal alle sammen bag ved bolden, mens de tager. Ja. Taava frisparkit aamnaleqartarput tassa tallima siulliit isaaserlu akeqangillat kianni arfinilissaaningaaniit frisparkiliuruit arfinissa aallarnerfigalu straffe ungasinnermingaaniit 10 meterimingaaniit halaitaanna første halajuppat naanissaattungaanut frisparkiliu så arfinpingasua frisparkiliorpat taa lang strafpingasuussapkatillig. Det er derfor futsal, det er mega spændende, og det går hurtigt. Og der er mange taktiske aspekter, man skal være opmærksom på. En af reglerne, som jeg synes, det er rigtig fascinerende, det er, at målmand må ikke have bolden mere end 4 sekunder. Og hvis bolden går ud, og så skal man tage den inden for 4 sekunder, fordi det er et hurtigt spil. Man skal ikke trække tiden ud, og man skal ikke bruge den der tid for ligesom at irritere både modstander og dommer, så det skal gå bare stærkt. Så der er ikke noget med at holde ved bolden så længe. Hvis man skal holde ved bolden, så skal man holde det inden for egne rækker. Tässä una futsali sukkasuussam ingerlanneqartarpoq
inatsi ilai pissanganart ilajuat as molmaanip 4 sekuntiinnar paarisinnaavaa nammineq arsaaffiminni taspaani affaani taava amma anigaangat inspakkit 4 sekuntiinnar taanna ingerlanneqartar paarisinnaaoq tornera aallartitarpoq taava sukkasooruussuarma arsarn ingerlasartaamaasillun. Ja, nu er kampen næsten ved at starte, men det er enormt vigtige regler, så alle kender dem, så alle kan følge med egentlig, hvad der foregår, i stedet for at være i tvivl hele tiden. Men vi vender tilbage til det bord igen, så skal vi lige se på, hvordan det spiller, og hvad det har at sige om kampen. Og så har jeg Isak han kommer der. Isak han kommer her. Tak. Så han står ved siden af dig. Gå lige på den anden side. Isak, du står i fin position i forhold til Arishak. De skal jo vinde. Og du kan jo nøjes med at spille uafgjort. Det er en dødspulje, og de vil sikkert gerne vinde. Hvordan angriber I kampen i dag? Ullumi tamaviartussaavgut chance finaaliusappu massakkut taamamma allaqammingaani 100% aallartissugut fokuseret fiuarput sukkasuumi saasussalluta ipassa oqimaakkatta aallartarma. Hvad er taktikken? Tassa sinaatigu sukkasuumi saasussinissaq misilittarlugit. Holder I fast i jeres udgangsposition som 3-1'er, eller ullumikku eqqarsarpallarnata arsassugut ippassaq uku imaaliussuugut iluatsinginnam aamassakku arsariaserput nalungisarput atussuarpu. Røgen. God kamp. Held og lykke. Abi çıkıştahmet çıkışvaçı ullumikut unimina nutat alkaatin qasaput ullumikut siullumik unimeqqasaput aqissiaq amma nallunguaq amma tassami unimina ullumikut pikunartoruissuussaput tassani ippassaq nallunguaq ayugaanikuulluni taavalu aqissiaq ajorsornikuulluni tassanilu aqissiaq ayugaaniartussaassauq nallunguamut taavalu nallunguaq ullumikut naligiiginnarne naammagisinnaavaa puliami tassani ataannerniaruni qulli siulliimar nuunnertoruissuussappunaasit ja ippassaq arissiaq junkkun simut arsarnermini junkkuns 24 ads arissiaq 24 adsarpoq junkkunsilu ayugaalluni tauli appaanni amma nallunguaq korteri 30 6-2 nallunguaq ayugaavo tautestaamisikrappu taamappo arissiaq ingerlaqqinniassagini ayugaasaqartut isikkarpu lumummi tassa pissangertoruissuussap massakku ullumikut unamminerit unamminaallartippunallunguaq aallartittuulluni nallunguaq trojuqarpoq taulu aqissiartungiortunik trojuqarlatik tassa arsorneri sukkasoruussuarmingaa aallartipput nallungua saassussivu molmaan toqqalluullu annaappaa arsaqqattorneqarsimammat
наллунгуумут Инспак. Meter. Aqsiarmiarsaq anisimmassuk наллунгуақ илуммут исиммитеққиссоо. Kadu Madsen. Ilumut. Nik Reimerip arsaq pinerliarlu moolit uniilaarpai. Tässä ipassa unamminerit asiingitsut ingerlaqattarnerini tiina for atiaalu atiarmiut арсарнери тааккуа пасса qanu taassarnerparpimmat Ullumimut unamminissaam pissangenaartaakkua taakkingittiullut aatia aammanattoali qarfimmarlugu unnummun arsassapun ullumikkit finaalisatut isikkiisaqarput ullaarpassaani unammilermi uani tässä puliam tassani itsingorniunno pinaqartussaassagami takkua ukumassakunammisu assorulaartussaassaput Fintama atorniaunerpat tässä massiku наллунгуармиу исартитсиниарсааппут ақиссиармиуарсартуисаилаа эққорнеқақаптаармат арсаанисеқаттаагиннаап панимингаанит тамакам наллунгуа инспаккеқартаарпоқ Aimaa tariarfissarseerilaup ilautsinngitsimik isilippaalu aqиссиармиуарсортууса илаа анимма эққормагуарсааниу kusinavissoq qanuugalаарpaatiqquanit aqиссиармиуарсортуусиллаа эққуиннарлу Наллунгуumi nummer 7 Marco Leibhardt. De ulluga taavippoq siulluuniallaqqissuurussuvut nallunguarmiut tassami unammini assoqorpiigami ullumikkun nummer 10 Kadu Madsen målerier målmand eqquinnarlu
aarimmi aqissiaq saassusialuarpo molman avalalluarnermigut aarimmi aqissiaq mollerpoq aqissiaq itnollum siuartillu molmani tigunerlullu arsaq minutiarfin pees inerlaarsullu aqissiaitnollum siuarpoq nallunguarmiut soortariaqalissapput tassin puliami itsingorniissuunik nallunguarmiut pariarfissarsiorput pariarfissarsiorniat iluitsingiitsorpoq Spak. Molmani. арсарнеқ унитсиннеқарпоқ аалларпоқ Пааллаасарфимми уани. нallunguup парлаасарпиани аллартигинерсуу туссарнерами туммерит nallunguarmi ilaasa imigassartik kuisimallugu tamaamna naartigimassuk arsan intikkallernaarpu tässä ippassa unimmisaqattaarneri unimmini kingullut ippas pikkunajussumma ingerlanneqarpoq tässä pisuutris nattualillu Ja puuli itsimi. ja taannilqanu qaasinavi eri Ja bas tak unimmimmata qanoona pissanganarnermik taama inussuarnillu likkaarlin tau qanoona ja taani ippas nattuali pisuutrissil unimmina eqqaaqalaasagaan Ja dan røgårdstigeren om natterangatiala målin marsin så der er isikkerat. ja taamaappo Vi siger 60 var i Danmark. ja Kiden unem minor nadi sikkeren nadi ikke du surt op. Vi siger alting. tässä allai mooluttu klubbiappa mooluttaa malitsiginnaavinni taamakkam arsannu ippassa pissanganarluni soqatsigan eqiingasut moolitungaanut saassusigaangam arlaa mooluttat aappaa mooluttaami pikkunartuugami taanna aarimmi oote aqissiarniut isernintiqqipput Hans Ole Kleist.
Aqissia marluarpoq tamaasu aqissia siuarpoq Slunguarmiut pariarfissarsiorput massuk kisianni Lars Erik Reimann aquttuut kaptaanit porsissimaan aqassiam rispakkerput taamaan moleriarlaurum arsertilaaqquinnarlu Nistungorsu kusum sassigalauram moleriarnamminni moolip napasua qivinnarlu arsaanivoq pariarfis tassani aingivikkalauram Nistungormut Innsbruck Nistungormiut paatsuoqatiginnermikkut tuniseriarnermi arsaq attorneqarni aniinnerpoq aqassiarmiullu arsartiguat arsartamullu tunniullu Aqassiarmiut pariarfissarsuuq nallunguarmiut assassuulluarnermikkut arsartigivaat Tamersertarpissuarmunaasi isiginnaariat Amerliartoriorput isiginnaariat isaallattaariorput Aarittakanna pariarfissarsiorpoq nammo Nummer 4. Niklas Johansen Sassusinermi qissiamingaanniit ajittikkami No, aporpasikkami. Aporpasikkami massippoq ajorsimanginnami Nallunguaq massukkitira. Frisbak. qissiarmiut arsarpiiginnarpaat Tulumaasin qeqqanu isimmeriarlaorpaa nallunguami.
Danmark. Lumut. Lars Erik Reimer. Nissumua mingaannersuq isartittivuq. Unammineq pissanganarsuqqilluu. Tuit. Kusanavissum isartippaa. Frispark. Taino molottoq Lars Erik Reimer tumma qaluppa eqqisisaarlu sim unammini manna tuppintaakunu marlun assoruorfiigani ajappa arsarpinau Rasiambut inspak Kaalede op her, det er løbert. Mål Uli Larslin. Det siger vi. Malmani killammoortilarlu mailaami simmissimasuuni isarsinnaagunaaqaloo Sangommi pajarfissarsiarput. Naapqani inneq stolpi qorlugu mooleriarlauram arimmi ammana qassakisana arsalerilluu Lars Erik appassaisartitsuuq Nissumuamingaannersuq Nissunguaq arluartilluu ulamisut naligiilerput 2-2 assutun Joannan kusangarpu moolisarpiaani Nissunguarmiut arsaarinнериаллаққиттарнэрми сиуллиниапаллаттарти ассукан малуннарпо арсасуккаатсунгуап тунниунеқараа арпапалланертарамик сиуллиуффигисарлугулу Mot
3. Nallunguami. Peter Leibhardt. Fortam unamino. Pissanganarapasutaq. First halvleg 2-2 med 10 minut. Lago. Testaamaappo. Unammini pissanganertoruissuuta. Mikkort siullermitsi aqqanis ingerlaruunnerami 2-2-rami. Aanhalai pissanganariaannassuuta akkununga hulliinummarlunni. Arsorne аллангуссаамиа иммиккорта аппаани аллангуарми париарписсарсиорпут ақиссиармиуни акиммисиннеқарами ай ақиссиармиаам аллангуарми орсулаа қуиннарлу qisiallariaramingasi ааllaqqaataani aallarteqqiniarpa nallunguarmi Bruno Vind arsartunnil tunniitinerlulaarpa itamut ja qisiammi avalalluornermikkut arsaqqanisippaat nallunguarmi saassuussinaga tamaaggu pinnitsorpo malman avalalluornarati qisiammiut aallartitiqqippat ааllaqqaataani Atsoqati toqartaami. Ja. Sekkortunaalaaran kisetis anisaami. Ja. Taamaappo. Pantispilli misileriartarunaarlaarpa kisia ilautsinniitsimi tamati ma arsaaniinnertarpoq paanimingaanni. Arimmi aqassiarmiu qanermigoq naami Lars Reimer assarluataarlu arsitiuamiu amma slutuani sluuningerlassaam mooli unilaarligit aqassiarmiu salluquttorluutaaqattaariarlu Siger min mussyne er til Møller. Morten Larsen navn. Nallunguarmi arsartu quinnarlut nummer 8. Hans Ole Kleist.
Målerialaoram. Aqsiaq missukkaqqanuunissamin pariarfiqapo. Eqqornertuarlugula arsa animmat aqsiamut aqsiailumut Иллунгуармиу ассерсууллуартооруссуп минутикиунлит малинартумик ала сиккутсунгуам исатсериами молнаани time out aqsiamut молнаани батсаинна анаатеққарпаа иммиккортиуллак матуарсаанаавиппут уан парлаатеқиттаарпут пиканеруссуармиарсарпут мисилиссиннаарпут укумарлу апортеқиттаарлугуку уна таасиуни пиареерсималлуни аллақаттаагиннаавиттарани ума исумаиллуаннассава аалларто акианукарниссанлу пиареерсимаффигалугу ила марлуп qassartilaartigiguani манна ассерсорниарсаалу килаасуоқариттаарпу пигани арсаруусаарп qanillingиннатсиг ила исерсиннаауга тамаутим аторнер ақсиамингаанни сисисик пикани аамаэққаава контраммик наллунгуа саассиссериатаарнернерани таанмианерсиисигилаассага я нуннеқ ааллартеққиппоқ ақассиақ париарписсарсиулерпоқ ақассиаарсамиерлитсуулаарпоқ париарписсарсиорлуни наллунгуармиул иниссиллуоқаттарнэрмикку ақассиармиу сорла аернуторсиартиккаат наллунгуами массаккит фриспаккит сисамассаат парлааннэрми айдоортоқарт
Unammin siullam asaasoqangaatiarpo yanni. Aammaappo. Ta molmaanaqanngitsunikua. Molman avalassimagami. Nallunguarmiut arsa umerisinnaasimasuppagu ilautissinaagunaqalarpaat. Nallunguaqalummut. Maani. Molman ittaffassavissu. Qaqqaningaannik. Kanun. Nangikkalorpa kusinavissim. Assappalussu. Molmanaqalaat annaalluorpa. Nallunguamut. Tre minutit. Sinnerput. Unammineq siullermi first half. Nallunguaqaamaaqissiaq. Qaitanguamik siamut qumorlu. Qissiarmi tigimmivaarsisulli. Qissiapariarpissarsiarpo tunisissaarullunili. Ana Arsaqsakkorpunaalaaga allunguarmiut arsartuisailaat Carl Lewis Sandgren. nallunguamut frisparki tunnuaningaanniit nummer 8 ajatikkami Carl Lewis Sandgren. Sanno tunnuarpiisuppilussuut ingerlau. Periarfissat tammaviis tassa ujartoriortarnak. Taamaappu. Kuarsartu paqattartuuissuup tuneqqusarlut. Sanno nuinnerpoq. Aqqissimasum sukkasuumil tunieraakkamik.
aqassiarniut minut patsoqutigilaarti arsoq marluukkamikku anilluulu nillunguumut katumaasin arsuunitsertinnerlullugu qassiamooliat saavani alla illutumanil aqassia tariarfissarsingajaippoq Nummer 3, Max Filimonsen. Siger vi. Sekunder. Lungo mot frispark. Alla. Sekunder. Momentismut. Lungo pariarfissarsiorsu. Nisiligalortillu. 3 sekunder. Pariarfiskingillu. Hey. Det er også en gang, når det nok er undstarmik. Ja, der er meget på. Sekund mod det. Ja. Sinod du også. 100 del sekund til en des undstarmik. Vi går syrsnamme sjov. Og det siger, at slungerarslå under mineren. Det er sådan en. Jeg ligger i bommen. 2-2. Sirarsuaq qaninnerulersippaqput immitsinullu qaninnerulersilluta tusas Grønlandsbanken GM. Lunettinnitimassornet taperssorsorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit forsikringen sillimmasiisarfiit. Privaatinutsuliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini aiffisoperatøritut ilinniartussarsiorpugut soqutiginnikkuit mittarpattatsinni annertunerusumik paassaqarsinnaavutit. Søren, I kommer foran planmæssigt, og det så sådan rigtig godt ud på et tidspunkt. Hvad gik der galt? Inutua taasakkaatut alnaangitsoqattarnigunaasit tassani kinguussaanitigut moolertitorpagut aama kingulleq timerpallaanginnatsigu qassernerat tunioraakkamik aama moolerput taanna sianissoor. Hvad skal I gøre anderledes for jer? I er nødt til at vinde kampen. Hvis I ikke vinder kampen i dag, så bliver det rigtig svært. Soonami arsartarnerpu atiniarparput uani arsarnerunissarput pressertillugit arsarniarpugut taava
арсартариатсигусуккассусерпулла аторлуу унаммиссагу. Ja, det ser godt ud for jer. I er også favoritter, må man sige. Og det kom foran 2-0. Det kommer godt tilbage. Men I har ikke så meget styr på det, som I havde i går. Tassami marunnarpu kukkussutinguit mikisut akiqartu. Taanna aaqqissaorpu. Taa sukkassuserput sinaatigut taanna atoqqissaorpu amma. Det kommer sikkert med overtalsspil, og måske fra starten, måske også lige de sidste 20 minutter, eller vi mener de sidste 10 minutter. Hvad er I forberedt på det, eller hvad skal I gøre? Ja, biaqaqqavugut. Taanna oqallisigeerparpu ippassatakuarpu amma aqissiakku overtalleqattaartu. Taanna biaqersmarfigu. Vil I forsøge at vinde kampen, eller er det godt for jer at stå 2-2? Ayugaassugut. I går efter sejren. Så. Good luck. Ja. Presset. Jeg tror måske ikke, jeg var forberedt på, at Arishak skulle komme så højt op på banen. De havde faktisk et meget fint spil, Arishak, men mange gange, når de stod sådan her, og det kom højt op, så var Nationalbank faktisk ret god til at spille bolden herude. Og så løb de, og så kom en masse diagonale afleveringer. Og det er blandt andet også der, hvor de splitter den fuldstændig ad og spiller bolden. De spiller faktisk som et rigtig godt hold og scorer på deres chancer. Og det var en lille smule fornemt. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om de spillede mand-mand, eller om det gik op for højt pres, og så prøve at spille så godt, nu de kan i zonen. Men det kunne jeg ikke rigtig se. Jeg synes, jeg havde svært ved at finde ud af, hvad Arishak egentlig vil i deres forsvar. Og det var en lille smule hårdt spil i blandt, men jeg synes ikke, at det var sådan tangeret til, ligesom vi så kampen med Doralik og Beshur 60. Det var virkelig hårdt og lidt ondt. Men her ser vi igen N48 og spiller sig igen sådan her. Og så kommer der hele tiden nogen bagfra, og hvis de ikke kan spille, så spiller de bolden videre. Og ham her, han går ned og tømmer området og forsøger at komme tilbage, og så kommer afslutninger. Jeg synes, det er rigtig godt. Det er et anderledes Nationalbank-hold, vi ser rent taktisk end før. Det virker meget afbalanceret, det virker faktisk ret stærkt i deres spil, og det virker rimelig taktisk og voldforberedt. Der er ikke så meget fysik, som vi så i mange år. Mere hovedet og mere teknisk og mere taktisk. Det er fornøjelse. Men jeg glæder mig til at se, hvordan Arishak vil løse det problem, der er i. Altså, det står 2-2. Det er ikke fordi, at det ikke kan nå at komme tilbage. Hvis det kommer i overtal, så håber jeg i hvert fald, at de vil spille bedre, end det gjorde i går i deres overtal. Når det kom i overtalssystemet i går, jeg synes, deres problemer var meget tydelige. De havde ikke nogen rigtig idé om, hvordan den mand, der var i midten, skulle bruges, eller om de skulle spille med 3 bagved, og så 2 helt hernede. Fordi bolden kom herover, så havde de ikke rigtig løsning på, når der, Young Gun, de spillede diamant, så de havde rotation på deres spil. Så gik det sådan her, så kom de tilbage igen hele tiden, og når de roterede, så roterede det sådan her. Og så vidste det ikke rigtigt. Hvis nu ham der, han var kommet her om bagved, måske ville det have hjulpet en lille smule, så de trækker, så var der et tomt område, så må han komme herned, og så kan han spille en diagonal bold. Selvom ham der, han kommer herned for at lukke, så vil der være stadigvæk en afleveringsmulighed og en afleveringsmulighed her. Så lad os nu se, og det glæder mig faktisk til at se, hvordan de løser opgaven. Tak.